Assalamualaikum dan selamat petang. Petang sudah kita ya, walaupun kita kena jam nih, tapi bersabarlah. Oke, di sini saya mau cerita sedikit. Pasal baru-baru ini saya ada post di grup sebelah di Facebook pasal pembelian ubi kayu. Oke, saya menawarkan harga 80 sen untuk 1 kilo. Punya ramai orang kecam saya. Ya, dia punya cerita begini. Saya ada jumpa satu kilang yang boleh ambil ini ubi kayu kan, tapi saya tidak berani sign apa-apa agreement kalau saya tidak dapat bekalan yang mencukupi untuk kita bekalkan kepada kilang ni. Sebab kamu pun sendiri tahu, orang-orang bisnis mesti tahu bila kita tidak sampai menepati target yang kita buat dalam perjanjian tu, kita akan kena penalti. So, untuk percobaan saya minta dia untuk consider lah, untuk saya promote dulu benda ni kepada orang kan. Lepas tu dia kilang tu pun tengok dia punya kos-kos operasi. Okey, dengan harga belian begini berapa dia boleh dapat keuntungan. Orang kecam saya bilang, "Bos, ada yang cakap mahal lagi daun ubi dari itu ubi." Ya, tidak masalah, itu kan pendapat masing-masing. Bagi saya, apa yang saya cuba buat ni adalah untuk kepentingan para petani ubi juga. Okey, bila mana benda ni sudah mendapat satu permintaan yang tinggi, nanti bilang orang, harga tu akan kita boleh adjust dari masa ke semasa. Kita tengok juga kilang tu beroperasi macam mana. Nanti kita offer orang harga yang terlalu tinggi, sebab kami ni hanya orang tengah. Kami beli daripada kebun dan hantar ke kilang tu. Jadi kalau kita buat starting ni, sebab dia pun kilang baru buka, kalau kita bagi dorang harga yang terlalu tinggi, dorang pun tidak tahu dorang punya kos operasi macam mana, dorang punya kos-kos tertentu macam mana. Jadi susah untuk kita terus bagi dorang ni kan. Sebab itu namanya saling membantu. Okey, tidak mustahil kalau dia sudah jalan 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun, kilang ni mendapat sambutan yang baik, produknya pun berjalan dengan lancar. Tidak mustahil kita sebagai petani terima harga yang sama. Sama macam kami buat pisang. Okey, pisang ni kami buat saya barulah. Saya ingat saya start pisang tahun 2016. Membeli pisang. Orang selalu cakap, "Bos, pisang murah." Masa tu pisang baru harga 35 sen, 40 sen. Kita ambil daripada kebun kan. Tapi syukur alhamdulillah, tahun 2023 ini harga pisang untuk yang penghantaran ke kilang saya untuk tahun ini RM1.20 untuk 1 kilo. Jadi kita membangun usaha itu sama-sama. Jadi bila mana nanti permintaan sudah tinggi, demand sudah banyak kan, maksudnya petani-petani ubi pun tidak banyak fikir sudah. Okey, tanam ubi, tidak fikir sudah di mana mau jual. Memang ada orang beli. Cumanya apa yang saya mau tekankan di sini, benda ni kita baru start. Saya pun baru tahu yang ada kilang mau beli ini ubi. Okey, kalau kita terus bagi dorang harga macam harga orang beli yang di pasar-pasar, betul sana memang tinggi harga. Saya tidak nafikan tu, di sana memang tinggi harga. Kau boleh jual RM2 1 kilo. Tapi berapa banyak yang pasar tu boleh ambil untuk 1 minggu? Di situ sejak. Sebab apa? Saya beli kita beli pajak maksudnya ni dengan ada volume. Dengan adanya volume ni, di situ kita boleh dapat, ialah kalau kita tanam 1-2 pokok, macam mana kita rasa mau untung kalau jual 80 sen kan. Ubi berat tau. Ubi berat. Bukan ringan itu ubi itu. Ada yang cakap tu daun ubi pun sudah RM3 sekilo. Untuk dapat sekilo tu daun ubi, mau berapa banyak? Jadi itulah yang macam saya cakap, tidak boleh. Kalau kita mau berniaga panjang, mau ada pendapatan yang konsisten, kena sama-sama win. Sebab tu
bilang orang, harga tu kita kena consider dulu. Tak apalah, yang ini starting. Nanti kita sudah berjalan 4-5 tahun ke depan, mungkin harga dia naik 90 sen kah, RM1 kah, RM1.10 kah, RM1.20 kah. Ubi bila sudah RM1.10 sekilo, yang macam kami ni naya membeli. Ya, naya membeli. 1 tan ubi bukan banyak. Macam kita buat kelapa tua. 1 tan cuma dapat 800, kadang 700 biji untuk 1 tan. Jadi kalau sudah sampai begitu, contohlah kita biasa muat 1 kali jalan 2 tan. Untuk 2 tan ubi, kalau 1 tan 800, 2 tan pun sudah 1.600. Betul. Masa tanaman dia itu kita tahu 8 bulan sampai 10 bulan. Tapi ada inisiatif lain untuk mempercepat kita punya hasil tuaian. Contohnya kita tanam, kalau sebelum ni kita tanam main cucuk saja, ubah cara penanaman kita itu. Tanam pula atas batas. Sebab apa? Atas batas dia lagi cepat membesar. Lepas tu cara penjagaan, kan? Saya tahu petani-petani di Sabah ni jarang menggunakan baja. Sangat organik. Ya. Sangat organik. Orang punya hasil pertanian. Tapi ada cara dia untuk kita percepatkan dia punya pertumbuhan. Ubahlah baja teh ayam ke apakah yang masih yang tidak menggunakan bahan kimia. Kan? Tak masalah. Jadi ada cara dia. Begitu juga dengan kami. Kan? Kalau kami beli 80 sen, jual 90 sen. Apalah untung sama kami. Itu yang sampai kadang-kadang saya marah, kan? Kalau begitu harga, bagus bagi orang jual sendirilah. Tapi kesian juga kadang-kadang. Ada juga lah orang yang paham banyak buat tanaman ubi. Cuma dia tidak tahu mau pasarkan di mana. Ini adalah usaha sama yang kita mau buat supaya pertanian ubi ini mendapat sambutan. Saya tidak marah juga pada yang kecam saya itu. Saya tidak marah. Mudah-mudahan juga orang ini dapat buah pikiran semula lah. Ya, mau macam mana pun, bilang orang manusia, hati dengan pikiran itu lain-lain. Oke, itu saja untuk untuk hari ini. Apa yang saya mau terapkan, semoga ada lah. Bilang orang imbalan dia nanti. Macam pisang dulu kami buat pun baru 35 sen, 55 sen. Jadi sekarang syukur alhamdulillah kita boleh bagi harga yang sangat-sangat setimpal lah bagi saya untuk bagi kepada pekebun. Saya bukan mau kasih beza dia dengan sawit. Sekarang harga pisang RM1.20 1 kilo, 120% lagi tinggi saya ingat daripada harga sawit. Saya tidak condemn orang tanam sawit itu ini ya, tidak. Tapi bilang orang rezeki kita masing-masing. Ada juga yang pekebun sawit pergi tanam pisang. Ada juga di sering-sering tanah dia itu ya pergi tanam pisang. Jadi dia orang sampaikan pada saya. Ini pisang kalau ikutkan dia punya penjagaan bukanlah rumit sangat. Berbanding kita punya sahabat-sahabat yang ada di Semenanjung, buat tanaman pisang kena ikut SOP yang betul, dengan kos baja yang kena betul, dengan dia punya racun yang dia kena ikut SOP, baru dia dapat tuaian yang maksimum. Kalau macam kita di Sabah sini, tanam nanti 8 bulan pergi tengok ada buah kata ada. Ya. Itu sajalah. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.